ano khoma khaidi. Are BJP ni leader rok tini hino ki proman ache, tam proman tong, Jadab babu, amtwi oslil film naikha. আমি বিজেপি বন্ধুদের বলছি, যাদব বাবু নিজেই স্বীকার করেছেন যে আমি দেখেছি। Jadab se sabla, এদিকে অনিমেষ দেববর্মার কথা, যাদব বাবু নিজে কেঁদে কেঁদে বলছেন যে ang a chhobi naikha, kintu ang abo tangna naimani ang tangmaya. Tangwi bo sao, চোখে দেখি না, mokol nukya. Ang abo nukha, mokol nukya borok de scroll khai khai nai tong bai. Ha? Mokol nukya borok ba mobile hai je barai ri khong le. Bo tebo sabono buino nahar nahar nai se tawai sa aro nai. Ha? Je borok mokol nukya, mane bo buino nai nai ano kebo de follow khai tong, tarpore tawai sa nai. Ar ei Jadab babu je kando khaikha, BJP no chwng dabi khaikha action nadi. BJP tang action nadi. Tangwi sai ma? Karon BJP ni 32 jon jidi mani, 32 jon jidi thani Protima Bhowmik, Honorable Union Minister of State, bo hwnkha ang MLA tongliya, ang Delhi o ani kendriyo montri thangsinai, 31 ta ang thanga. Tabuk jodi Jadab no blue film naimani obijuge suspension o khiklai khe tiri. Ses. Ekjon speaker wngkha 29, speaker to niropekho asugwi ma tongo. Sorkarni obostha temon hamya. Aboni bagwi jokhon Gandhi nok khegwi thango nokbar kotor phaiphuru, abono sak man chini man saiya man, o wall ni wasur simi tanwi twi abono jodi sukagwi jodi toni mankhai Gandhi nok banchi wai. Ekmatro BJP no banchi rinani lama Tipra Motha chara tei kunu kwrwi. Sereng khe nogo aswk tongkha. Sereng sereng. Maharaj tam sababik. 1 theke 2 mas siring tongdi. Chwng je siching chakmani jagur nang phaitung, potha nang phaitung, abar nang phaitung, siching rwkha bwle chwngbo. Chini a siching tei takbo a laimaya kwbangma tong bai. Chwng sao BJP Tipra Mothano obohela khainani kunu sujug kwrwi. Borok siching somporke nai. Speaker nirbachon wngo. Speaker jeno birodhi dolni pokkhe ta thangthung. Borok kintu abo naimani. Kintu chwng thangabung chwng sio. CPM, Congress, Tipra Motha pal mililai vote rwphano 27 tani kwbang thangya. Hoitoba jara BJP khlai tongnai, BJP ni birudde tongphano kirima bagwi borok tak vote rwnani position o kwrwi. Jar karone sei din chini Tiprasa MLA rok achukmani a jagano kaham khaijakyani bagwi prothom speaker ni pore speaker se chongjakya bo thik moto. Pro tem speaker no Tiprasa MLA rokni achukthai kaham rwnani bagwi Tipra Mothano bwchaya ni bo walk out khaikha chwng prothom bar hai je chini somman nosto khaikhe chwng abono bordasto khaiglak. Tabuk BJP ni bagwi tei duita siching kotor tongkho. Dhonpuro by-election wngnai hai Protima Bhowmik yakar rwkha aro by-election wngnai. A by-election o jodi CPM, Congress, Tipra Motha mili jodi vote rwlaikhai, BJP ni obostha boro thangno no uansuknai. Bo wngkha ek nombor siching. Tako siching te a par wngnai phainai abo. Tei ekta siching tongo hai tei kotor abo. Tripura o BJP rok chini oro Onek khuksong tongo, 40% hwnkhe bujiya borok. 40% tamo? Lab lab su bwsa bwtwini malik wngkha ta 40% hwnwi swngrak bai. Ha? Agi chwng school o rogo pori phuru bo belai boyos ni jara porinai rok khai master bo pora swngrak ya lachimani bagwi hai. Master bo bengai ble, "Thur! Bura wng thangkha nwng tak bo dui dugni char na hwnkhe bo ni kutuk chaknani bagwi swngrak ya." Ai klaino 40%, orthat 100 jono 40 jon, abono 40%. 39%, mane 39%, 100 jono 39 jon somorthon khaio, abono 39%. BJP taklai 39% vote mano. Tar mane 100 jon Tripura o borogo BJP ni pokkhe 39 jon baraiya. Ar BJP ni bipokkhe bwswk 61 jon ni bipokkhe ache. যে জায়গায় দাঁড়িয়ে আমি বক্তব্য করছি তুলাসীগড়ে, এইখানে তো 95% মানুষ বিজেপির বিরুদ্ধে আছে। Oro khe poso